Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: 70 шықәса ихыҵит Аԥсны жәлар рартист, Аԥсуа драматә театр асахьаркыратә напхгаҩы, арежиссиор Валери Ақаҩба. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрреи Аилазаара Европа Аԥсни рыбжьара амеморандум рнапы аҵарҩит. Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк иахьаҵанакуа азакәан инақәыршәаны ашәарыцара азин ыҟаӡам. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иназыцҵоу ашәахтәса азы Аԥсны азакәан аԥсахрақәа ралагалара инапы аҵаиҩит. Уи инақәыршәаны ашәахтә аҿынтә рхы иақәиҭтәуп абарҭ атауарқәа: ахәыҷқәа рымаҭәа, атекстильтә ҭыжьымҭа, ахылԥақәа, иара убас ашьаҵа. Аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәаз асиа инақәыршәаны ашәахтә рыхшәаара аҭахым атранспорти иара убас амашьына ахәҭақәеи. Амашьынақәеи урҭ рыхәҭақәеи ашәахтә рықәҵахоит излаархәази изларҭизи ахәқәа азгәаҭаны. Ари азакәан Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылеит ианвар 25 рзы. Иахьа Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрреи Аилазаара Европа Аԥсны рыбжьара амеморандум рнапы аҵарҩит. Уи инақәыршәаны аганқәа мраҭашәаратә Европа атәылақәа рҿы Аԥсны аӡыргаразы еиҳа перспективақәа зцу ахырхарҭақәа азырыԥшаауеит, насгьы урҭ рынагӡаразы азнеишьақәа алырхуеит. Амеморандум рнапы аҵарҩит ҳтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Олег Аршба, Аилазаара Европа Аԥсны амаӡаныҟәгаҩ хада Борис Кәартаа. Иахьатәи аҵаҩра имҩаԥаҳгаз даараӡа ҵакы змоу ус дууп. Европа Ассоциациа Аԥсны аимадара иаҳҵеит. Ҳаԥхьаҟа ақәҿиара дуӡӡақәа, значит, ҳазыԥшуп. Иахьа 70 шықәса ихыҵит Аԥсны жәлар рартист, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу, Аԥсуа драматә театр асахьаркыратә напхгаҩы, арежиссиор Валери Михаил-иԥа Ақаҩба. Арежиссиор игәалаҟазаареи игәҭакқәеи ртәы еилылкаауан аиубилиар иҿцәажәоз ҳкорреспондент, ажәабжь иацылҵоит Елана Лашәриаԥҳа. 30 шықәса инарзынаԥшуа атеатр асахьаркыратә режиссиорс аус зухьоу, уи иахьа напхгара азҭо Валери Ақаҩба ибзианы игәалашәоит раԥхьаӡа акәны ари атеатр даныҩналаз. Валери Михаил-иԥа иани иаби еицырдыруа актиорцәан, атеатр ахь агәыбылра иара дшыхәыҷыз илалеит. Даныҩеидасгьы, ианықәгыла азанааҭ алхра азҵаара, иӡбеит дартистхарц, дагьҭалеит актиортә ҟазара афакультет. Аҵара даналгагьы иман алшара уаҟа аанкыларазы, аха имуит, игәы Аԥсныҟа ихон. Ихәыдам аспектакльқәа ыҟан, уи адагьы актиорцәа, абиԥара, аиҳабыра, аиҳабы абиԥара, агәыбжьанытә, ну, ҳаргьы аҿар. Даараӡа, даараӡа аус рацәа, иаразнак ҳҽалыжьны аус аауан. Нас ишыҟоу жәбома ари азанааҭ аҿы? Уи шықәсык, ҩышықәса, хышықәса, ус зегьы иԥшымзар ҟалап, аха сара егьа-егьа ахәаԥшҩы дыччозар акомедиа саныхәмаруаз. Абааԥс, абра ихьоу-хьоуа даҽа темак ыҟоуп. Абригьы сзаарԥшуандаз ҳәа, убри гәаҳәарас исыман. Нас уи адагьы изааӡари, аинтеллект хәаԥшыҩ данҳахәаԥшуаз, уеизгьы-уеизгьы абри ибӷа атәарҭа иадхны дахәаԥшыр еиҳагьы еиӷьасшьон, ус иԥсышьо дахьахәаԥшуа аасҭа. Дарбанзаалакгьы арежиссиор изыхадароуп ахәаԥшҩы иирбо аспектакль, уи изцәырнаго ацәаныррақәа, иҳәоит Валери Михаил-иԥа. Убри азоуп апремиерақәа раан иара изалихуа азал хыхьтәи аҭыԥ. Уаантәи ибзианы ибоит ахәаԥшцәа. Актиорцәа асцена ианықәло атәы акәзар, Валери Ақаҩба дԥашәырччо игәалаиршәоит шаҟантә урҭ асуфлиорра рзиухьаз. Уи абзоуран иара асценаҿ иқәиргылоз аспектакльқәа зегь ҿырҳәала иахьидыруаз. Валери Михаил-иԥа ишиҳәо ала, аспектакльқәа аус рыдулараан иара иҽазишәоит урҭ автор ириҭаз аҟазшьақәа рызныжьра, избан акәзар, дара иртәым мацара аҟәнуҵар, урҭ ԥсабаратәхаӡом, ахәаԥшҩгьы иаразнак уи еиликаауеит, актиор иахьгьы агәрагара ицәыӡуеит. Иаҳҳәап, абра Кавказ атеатр, Нхыҵтәи Кавказума, атеатрқәа урыхәаԥшуазар, амилаҭтә театрқәа. Абри ҟабардатәиуп, абри адыгтәиуп, черкестәиуп, иуҳәо убас иузеиҩдрааӡом атеатрқәа, зегьы еиԥшуп. Абри амилаҭ ҟазшьа иазхәыцны аусура ианалаго. Узанааҭ аҭҵаара. Нас абри узанааҭ анҭуҵаауа, убранӡа инаӡароуп, урыс бызшәала ирҳәоит, сверхсознание, подсознание. Убри аҿынӡа унынаӡо, убысҟан уара ухаҭагьы ухы еиҳагьы еилукаауеит ҿыцла. Иара узанааҭ аҿгьы, иҟоуҵо ақәыргыламҭаҿгьы, атемпераментума, ахымҩаԥгашьоума, аритмума, абри аподсознание аҿынтә ицәырҵуеит иара дзакәыҵәҟьоу. Аԥсуа театр аусура ахә ҳаракны иршьоит аҳәаанырцә. Уи иқәнаргыло аспектакльқәа рнапазы иаанырҟьахьеит еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы. 2010 шықәса, октиабр мзазы, Станиславски исезон ҳәа изышьҭоу Москва имҩаԥысуаз афестиваль ахь ааԥхьара рыҭан аԥсуа театр аколлективгьы. Аурыс хәаԥшцәа идырбан Махаз игәараԥаа рписари. Валери Ақаҩба напхгара ззиуа арҿиаратә гәыԥ ирыхәаԥшуаз дыршанхеит. Уи дыршаҳаҭуан акраамҭа еихымсыӷьуаз анапеинҟьабжьқәеи, акьыԥхь ианылаз астатиақәеи, еицырдыруа аурыс критикцәа иҟарҵаз ахҳәаақәеи. 20 минуҭ апресс-конференциақәа рҿы еиҳамкәа арежиссиорцәа иахьрырҭоз, ҳара ҳтеатр аҿахәы зҳәоз са сакәын, сааҭк ҳаурышьҭӡомызт, сааҭк. Уа зегьы ираӡоуп, зегь шәоуп, аха ҵаҵӷәыс избанзар, ҳара абри атрактовка адагьы, иззыҟаҳҵо аспектакль адагьы, ҳара даараӡа ҳазҿлымҳан, ҳазҿлымҳауп, иара атеатр амҽхак аҳаракыра, атеатр иунаҭо амч алша адырра, нас уи иадагьы иара убри зегьы иҵегь-иҵегь изугаларц азыҳәаны амаӡақәа еснагь иҭҵаалатәуп. Валери Ақаҩба ианашьоуп еиуеиԥшым аграмотақәеи адипломқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Иара иҳәоит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рыҩныҵҟа атеатр ианаршьахьоу аҳамҭақәа рхыԥхьаӡара шигәаламшәо. Ауадаҩрақәа змам атеатр, уи театрӡам, иҳәоит арежиссиор. Валери Ақаҩба иҭаацәара аҵанакуеит арҿиара еихаҳауа иаазго абиԥарақәа рахь. Валери Михаил-иԥа хҩык ахшара драбуп. Урҭ рҭаацәа рзанааҭ шьҭырхит. Ран Мзиа Џьынџьал-ԥҳагьы аус луеит аԥсуа театр аҿы. Валери Ақаҩба иҳәоит урҭ еснагь адгылара шриҭо. Иуадаҩума аҭаацәа зегьы уск рнапы анеицалакуа ҳәа иаҳҭаз азҵаара аҭак ҟаҵо, иара дԥышәырччо иазгәеиҭеит. Ҳара аԥсҭазаара аԥсҭазаароуп, атеатр аӡбахә усҟаҟара ҳалацәажәаӡом. Уимоу, уи аусураҿы ҳанааиуа, уи сабгьы ҟазшьас иман. Аҩны иареи сареи ҳҩыџьегь ҳаҟоуп, креицаҳфоит, егьуеит, аха атеатр аӡбахә иҳәаӡомызт. 70 шықәса арежиссиор макьана ихатә рықәраӡам ҳәа иԥхьаӡоит, иҳәоит игәҭакқәа шырацәоу, аха урҭ зегьы макьана имаӡоуп. Иазгәеиҭоит атеатр ахь абзиабара иара ишьа-ида ишалоу, уи ахаангьы шихымԥсаауа. Аха убри аан иҳәоит ишыҟоу бзиа ибо занааҭқәа, еснагь дшазҿлымҳаз аспорт, уи егьшиқәҿиоз. Абри атеатр адагьы саҭамзааит даараӡа азанааҭқәа акык-ҩбак, иахьагьы сгәы хьнашьуеит, уахьгьы аԥышәара ахьыҟаз, схы ахьԥысымшәаз. Иарбанқәоу? Уи ушьҭа ииасит, 70 шықәса схыҵит. Нас уи адагьы, иаҳҳәап, абри аспорт аҿы. Бзиа ижәбозма аспорт? Абара мацара акәӡам, егьсықәҿиуан даараӡа, уимоу, 17-18 шықәса схыҵуан, наҟ акласс аахь сыргеит, убра ҩбаҟа-хԥаҟа тренировкақәа ҟасҵан, аха сахьҭалоз инрасҳәо иахьысҭаху аҭалара. Дара уамашәа ирбеит, нас уи адагьы уа мызкы уажәаԥхьа иалгахьан адкыларақәа. Сара убасҟаҟара сыԥхашьон, сцарц ахьысҭахыз аҩнгьы расымҳәаӡеит. Насоуп сҿы сықәшаҳаҭхеит, нас уи ашьҭахь абааԥс, уааи арахь, уахь уҭахызар, арахь Қарҭ иҟоуп агәыԥ, аԥсуа гәыԥ иршьҭоу ҳәа сарҳәан, нас арахь сааит. Ҳара, аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа, аиубилиар идныҳәало изеиӷьаҳшьоит агәабзиареи арҿиаратә гәалаҟазаареи. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа аԥыза-министр Артур Амқәаб дидикылеит аиубилиар Валери Ақаҩба, идиныҳәалеит имш, иара изеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр асахьаркыратә напхгаҩы Валери Ақаҩба имшира иазкны аԥыза-министр иҿы еиҿкааз аиԥылара рхы аладырхәит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа, акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа, актиор Кьасоу Ҳагба. Аԥсны анапхгара рыхьӡала изыԥхьаз адныҳәаларатә шәҟәаҿы иазгәаҭан Валери Ақаҩба илагала Аԥсны атеатр аҿиараҿы. Аԥсуа культура, аԥсуа театртә ҟазара амчала адунеи иашәырбоит Аԥсны агәашьамх. Аԥсуаа, ишәдыруеит, иахьа ауадаҩрақәа зегьы ҳариааины аԥсҭазаара ԥхьаҟа агара шҳалшо. Атеатр саркьаҵас ианыԥшуеит иара зтәу ажәлар рҭоурыхи рҭагылазаашьеи. Аԥыза-министр Артур Амқәаба аиубилиар дидныҳәало ҳамҭа сиҭеит Самсон Ҷанба исахьа зну араӡынтә ԥсар, иара убас аԥаратә ҳамҭа. Гәык-ԥсыкала иудысныҳәалоит ҽазнык аԥсуа театр Аԥсны аҳәынҭқарра аргылара азыҳәан, аџьабаагьы амоуп, аха иҟанаҵаз даараӡа ирацәоуп. Уаргьы узҿу аусқәа рҿы ақәҿиара дуқәа умоуп, са сгәы иаанагоит, ари аԥсуа театр иара аплеиада зегьы, уара раԥхьа аӡәы угылоуп. Макьана ақәҿиара дуқәа уаԥхьа ишьҭоуп. Аиԥылараҿы акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳаи Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариеи аиубилиар имшира идырныҳәалеит. Даур Артиом-иԥа, иахьа иаҳзеиҿышәкааз аиԥылара ҳгәы иаахәоит. Избанзар, Валери Михал-иԥа Ақаҩба абри ҳаԥсуа театр ишышәҳәаз еиԥш атрадициа ду аман. Театр дуун ианакәзаалак аԥсуа театр нахьхьи аахыс. Уа романтикатә тенденциа ыҟан, уа ҽакы ыҟан, уа ҽакы ыҟан. Иахьа адунеи злеибарку интеллектуалтә театртә ҟазарала. Валери Ақаҩба ихаҭа макьана иқәра ихыҵыз дамышьцылац. Сара макьана сыхиаӡам, 70 шықәса аҵакы еилыскаарын. Валери Ақаҩба ԥхьаҟа имоуп зынагӡара иҽазишәо агәҭакқәа, напхгара ззиуа изгәакьоу аԥсуа театр аҿы. Амра Мҷыԥҳа, Елдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра имҩаԥысуеит араион асанитартә-епидемиологиатә станциа ахыбра аиҭашьақәыргылара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Араион асанитартә-епидемиологиатә станциа ахыбраҿы аремонт мҩаԥырымгацызт аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы. Акыр шықәса раахыс зхыбақәа кылсуаз ҩ-еихагылак иҟоу ахыбра абжьысра иаҿын. Аҭыӡқәа ирықәҵит излашьыхыз ацемент, ибааит ашәқәа, аԥенџьырқәа, адашьма аҭуан. Аԥхасҭахара иаҿын алабораториатә гәаҭарақәа раан рхы иадырхәо зыхә ҳараку амаругақәа. Ажәакала, араҟа аҳақьымцәа аус руртә аҭагылазаашьа ыҟамызт. Араион асанитартә ҳақьым хада Џьон Чагәаа иажәақәа рыла, дара акырынтә арзаҳалқәа рыҩхьан ацхыраара рырҭарц азы, аха урҭ зегьы лҵшәадахон. Мызқәак раԥхьа араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иахьирҩыз ашәҟәы ахаҵгылара аиуит. Ахыбра аиҭашьақәыргыларазы иазоужьын миллионк рҟынӡа аԥара. Зегь раԥхьаӡа араҟа иԥсахын ахыбра аԥенџьырқәа, ашәқәа. Ахыбра ахаҿра аиӷьтәразы аусурақәа мҩаԥган. Иахьа, ишыжәбо еиԥш, аҭагылазаашьа иаҳа еиӷьхеит араион ахадарала, хаҭала, араион ахада Хьрыԥс Родион-иԥа ибзоураны иҟаиҵаз ахаҵгыларала иԥсахуп ахыбра, иҭаргылоуп аԥенџьыр ҿыцқәа, аҭӡы адәахьала ишьыхуп. Уи анаҩсангьы агәыӷра ҳарҭеит аҩныҵҟатәи аусқәа шымҩаԥгахо, ишаԥҵахо аҭагылазаашьа алаборатортә гәаҭарақәа рымҩаԥгара азыҳәангьы. Амшқәа бзианы ицар, араҟа аусурақәа хыркәшахоит 10 мш рыҩныҵҟа. Алиас Корсаиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс ҿыц аламҭалаз еицырдыруа аурыс политик, аусҭгылаҩ, амеценат Хазреҭ Совмен Аҟәатәи аҩбатәи ахәышәтәырҭа 20 миллион мааҭ ҳамҭас иаиҭеит. Аматериалтә цхыраара аҳасабала, урҭ аԥарақәа рзеихыршоит ахәышәтәырҭа аусзуҩцәа. Аҟәатәи аҩбатәи ақалақьтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Виачеслав Абыхәба иҳәеит, ахәышәтәырҭаҿы аус шыруа 220-ҩык, дара зегьы ишызшахо хаҭала 90 нызқь мааҭ. Ахәышәтәырҭа аусзуҩцәа иҭабуп ҳәа иарҳәеит ацхыраара рзыҟазҵаз зегьы. Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсара иахьаҵанакуа азакәан аԥҟарақәа инарықәыршәаны ашәарыцара азин ыҟаӡам. Аха уажәааныла уи еилазго ҟалалоит. Убри азы апарк аиҳабыра ашәарыцаҩцәа рышҟа аҳәара ҟарҵоит аҳәырԥсарраҿы имшәарыцаларц азы. Риҵатәи амилаҭ реликтә парк аҿы ашәарыцара азин ыҟаӡам. Избан акәзар, иҟоу ашәарах зегьы ҳахьчоит ҳәа ҳаҿуп. Уажәтәи аамҭаҿы ашәарыцара аанкылоуп. Убри аҟынтә аҳәара ҟаҳҵоит, доусы инхо Аԥсны идыруазарц, иҟоуп аҭыԥқәа Аԥсны ихыҟало, убраҟа ашәарыцара иазнеиаат, аԥсуа рҵасқәа изаҵанакуа еиԥш, ари амилаҭ парк убри азы еидкыланы аусура иалырган, иҟоу зегьы иаҳхьчарц азы, ҳаԥхьаҟа иаанхарац. Ажәакала, Риҵатә милаҭ парк аҿы ашәарыцара ҟалаӡом, азакәан иаҳәоит, убри аҟынтә зегьы ҳрыҳәоит рҽааныркыларац. Ианвар мза иааунырартә ихьҭахоит, аха убри аан узыцәшәаша ҵаақәа ҟалом ҳәа ҳақәдыргәыӷуеит аҳауагәаҭаҩцәа. Ҳазҭоу амзазы амшқәа зеиԥшрахо еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ҵыԥх уажәааны аӡынтәи ахьҭақәеи аҵааи аԥша хьшәашәеи ус ирацәамызт, амра шәахәақәа ахьҭа ҳакыр ҳәа ишәозшәа уажәы-уажәы иаакылыԥхон. Аҳауагәаҭаратә маҵзураҟны иҟарҵаз аихшьалақәа ртәы ҳҳәозар, сынтәатәи аӡын егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, иаҳа иӷәӷәоуп. Ианвар мза алагамҭа инаркны аӡын аҽаҳнардырит, асы, аҵаа зегьы ишахәҭоу еиԥш, аха уи рацәак ҳашьцылам. Иашьцылам уи аҩыза ҳтәылаҿы изызҳауа аҵиаақәагьы. Ақыҭанхамҩа аҭҵаарадырратә институт аусзуҩцәа иазгәарҭоит урҭ аиҳарак изыцәшәо аҵаа шакәу. Ахьшәашәара абас 4-ҟа, 5-ҟа рҟынӡа инеит ҳәаны алимон ада акгьы иаԥырхагаӡам. Нас ари амандаринагьы ыҟоуп, аҵыхәтәантәи хынтәны, хцәаҳәакны азҳара ыҟоуп. Аҵыхәтәантәи иазҳауа амахә убри хҩаауеит акәымзар акгьы иаԥырхагаӡам 5 рҟынӡа. 7, 8, 10 рҟынӡа ачҳауеит амандарина. Иачҳауеит, аха убригьы аначҳауа ҳәа иҟоуп, иҩазароуп амандарина, цәаакызар, 4 градусгьы зычҳаӡом, абӷьы каԥсоуп. Сынтәатәи аӡын ишыхьшәашәароугьы аҵаа ӷәӷәа ҟалом, азгәарҭоит ацқәеи аҳауатә ҭагылазаашьеи рзы аҳәынҭқарратә маҵзураҿы. Леуард Барцыц иажәақәа рыла, ишьақәгылоу аҳауа хьшәашәа аԥсабаразы ихәарҭоуп. Сынтәа даара ауаҩы игәы иахәаратәы, иашан, ари ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш азыҳәан, ҳацқәагьы адгьыли амацәа акыр азгәаҭара азыҳәан акырӡа иазыманшәалоуп, 600 метра ихы аҳаракыраҿы асы шьҭагылоуп. Ҳтәылазы февраль зегь реиҳа ихьшәашәоу мзаны иԥхьаӡоуп, ус шакәугьы аԥсабараҿы ишьақәгылоу азеиԥштә ԥҟарақәа инарықәыршәаны аӡын маншәаланы имҩасуеит. Ишәарҭоу аԥсабара цәырҵрак аабаӡом, избанда, азеиԥш ҳауаԥхара акы-ҩба рҿынӡа акәзаргьы ишьҭыҵны иҟоуп, азеиԥш ԥҟарала иааизгәаҳҭозар. Иара амшынгьы аԥхарагьы 10 градуск еиҵӡам. Абарҭ зегьы анырра ҟанаҵоит, агаҿа иахьаҵанакуа акырӡа иманшәаланы, ишьақәгыланы имҩаԥысуа аӡын ҳԥеиԥш. Альбина Жьиԥҳа, Нала Мықәԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, амш аҭагылазаашьа шыҟац иаанхоит, анырра анаҭоит ихьшәашәоу аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иахҟьаны уахынла аԥсҭҳәақәа хылоит, ҽынла ақәабаа-сабаа леир алшоит. Аԥша еизадоуп секундк ала ласра 5-8 метр, бжьаратәла 10 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Ашьха асы леиуеит, Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 9 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 4 градуск ыҟоуп, Ԥсҳәы уахынла 8 градус, ҽынла 4 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Лаҭа уахынла 5 градус, ҽынла градуск рҟынӡа ихьҭахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал иахьаҵанакуа уахынла 2 градус, ҽынла 3 градуск ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 4 градус, ҽынла 0 градус, Очамчыра уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 3 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, Гәылрыԥшь уахынла 2 градус, ҽынла 4 градуск ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра уахынла градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 4 градуск ыҟоуп. Пицунда уахынла 2 градус, ҽынла 3 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 4 градуск ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 0, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа уахынла градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 4 градуск ыҟоуп, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск рҟынӡа. Ацәқәырԥара мчыдоуп, 25-35 сантиметр. Шәахьыҟазаалакгьы сара ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.